Nangipaay ni Congressman Ryan Singson karagiti kuliglig iti sa nga pulo a barangay iti distrito na. Namnamang ti Bisaya na saya ti pan nakamanihar dagitoy ang makina. Tapdod a dumet laman nalon ti Maserbian na. Adu ti report ni Tana Quiñola. Aglaplaposanan tinagsak dagiti manalon ti sa nga pulo a barangay tumuna a distrito tana ipaayan da iti kuliglig. May sa daytoy a proyekto ni Congressman Ryan Singson apan ang tulong kadagiti mannalon iti sektor ti agrikultura. Dagitoy sa nga pula barangay ket barangay Sibed, Puswak, Lagatit ken Borobor iti ili ti Santo Domingo. Barangay Sagpat, Talebcon Ora iti Bantay, barangay Bilyamar iti Kawayan, ken barangay Nagungburan iti Sinait. Maragsakan ako na ita tayo met gidi ropa digitoy a kagapsat tay nga mannalon. Nangita tayo manin ti kuliglig sangapulo kuliglig niya da. Dakkel da ito etulong para kadagiti manalo na kaske ni Tito Madriaga tanas sa unang awan iti bukod da kuliglig iti barangay da. Gapuanan nga upada iti kuliglig iti kabangiban da nga barangay nga baybayadan da iti 250 iti kada aldaw. Kaya para ti barangay mi agyaman kami launay na pungresman iti panakapili ti barangay mi tanay kang kami iti masa kuliglig. Tay suti kang ron ang kasapulan mi ti farmers ti ayan mi ngamin ma'am ti kuliglig. Agyamyaman met dagiti mannalon iti panangtulong ni Congressman Ryan Singson kadakwada. Kabayatan iti daytoy si iisem nga nagawid dagiti sangapulo a barangay a nasagutan iti kuliglig. Namnamaan met ni Congressman ang maaramat a nasaya at dagiti kuliglig tapno may tagay ti sektor ti agrikultura ditoy probinsya. Dawdawaten na pay ti suporta dagiti kaprobinsyaan kadagiti plano a programa nga iganwat na. Para iti Telediaryo Ilocos, Tuy Kabsatyo, Tana Quiñola.